Igama lakhe kuyena ke benguye uTatoringo kaMadlingo sisithi kwelacala into yam thatha usibeka phaa ke imizuzu mingaphi na sondeza ke imizuzu elishumi emveni kwayo intsimbi yakhe that is mayibe yiyo ke intsimbi yakhe yabanguye ke intsimbi yethoba ngolo hlobo chuncembe sibe kanti siyangena ke thina ke sizibulisela kumakhaya ngamakhaya kwendawo nephulaphuleni kuzo ngaphambili esikhulu sakhe Visar FM igama lenkqubo isitsho kananjalo isithi imbadu ngumhla wesixhenxe kwinyanga yesihlanu kumnyaka ka-2025 kungulesithathu ezintsukwini nalapha singena khona rhoqo kusukela ngumvulo ukuya phayana kuyo ke ulesine phakathi kweyure yakhe u-9 o'clock usiya phaa xa sosithi ziimpondo zankomo sisahlula ubusuku nemini nobusuku nantokane nentsasa ndingahambi ndedwa ke namhlanje naba nawe xa wabumaliwa siza kuphexeshela yona ke inkqubo yakho oyaziyo ke iyo yodwa ayitshotsha entle ingakumbi kwiinkqubo ndaba zalapha ekhaya nalapho sisitsho ke thina ke sisithi imbadu apho sihlale khona kwakunye namanye amakhwahla namanye amadoda amakhulu azaziyo izinto ingakumbi kwiimeko zepolitiki yentlalo elizwekazi loMzantsi Afrika sibe kanti sibe namhlanje sivumelekile sibe kanti sikule ncoko kananjalo sisithethe selapha ekhaya sisithi sokunceda uqaphelele inkqubo inaso sakhono sokuvusa umnyele kwakunye nomsindo kananjalo abantwana kwakunye nemviko sisibacele babe kanti basondeziwe emondlalweni ngale yure kuba ulwimi elinothi lisetyenziswe lenkqubo lungabaphazamisa koko singalikhuthazi kananjalo zonke izimvo ezithi ziphalazo apha ayizizwe ze-VCR FM koko zezikabani nobando nibizwe i-VCR FM khona ukuze azazi isizathu zelo khona ukuze sibe kanti siyakwazi ukulungisa ke thina ke kwimo yentlalo kananjalo nawona njengomphulaphula othandwayo nomenyweyo uyacelwa ke ungene phaa ku-0738491740 0738491740 uphalaze zakho izimvo kwabo ke sisibabize ngaphakathi kumxholo wosuku esitshotsha entlakawe sikhona ke singababhexeshi bakho sikubhexeshela yona singenasikhwasilima kwakunye namkhethe naxeke naxana sigama lamna ndikuluthando kasitoko ndingumqwathi ndikuthikela kanonikantsabane kankofane kanomatyala kanoqinqelekile kamadlunkona ngahlansi kathili kamqatho awulensi kanzala ngumatupane ngumawosenkomo zibomvu ndingahambi ndiyedwa ke namhlanje khona uxa wam umaliwa mandimnike maliwa ya Nkosi Mfoka Stock siyabulisa nakomphulaphula wevukani community radio kodwa ke eyona nto ibalulekileyo kuba namhlanje funeka khawulezise nje siyibethe sihlabe esikhonkoseni ngoba kuninzi esakuthetha namhlanje sithathe ke loo nto sibeke phakho imizuzu mingaphi na shumi lesibini lemizuzu emveni kwayo intsimbi ethoba sesibona ke iindwendwe zethu sezikhona ngaphakathi ubeke kule usisi Vuyiseka Kamphoxa xa singaphakathi masicele nguthatha ubani kaonyoma esinaye sijongile uba sizawukwazi kusina ukufumana ngoba kaloku kumxholo wethu esiwubekileyo kusuku lanamhlanje ifuna abathatha inxaxheba abohlukeneyo ingakumbi ke kwicandelo lezemfundo ngoba sinaye notata uMalibongwe Ntame nonobhala weSADTU kwiphondo leMpuma Kapa sijongile ke uza kungena naye uba umatakanye nonobhala jikelele we-School Governing Board okanye ke ibhodi elawula izikolo kwilizwe loMzantsi Afrika sinethemba lokuba naye uza kusijoyina uba uHendrik Makaneta ntliziyo lesebe lezemfundo. Ukanti ke wena ke mphulaphula uyazibuza kanti mhlambi ke mqwathi sene kunjalo nibabiza benjalo abo bantu nibafike bengaphakathi uthuni umxholo esididiyele phantsi kwawo namhlanje sisithi sijonge imiphumela yokudityaniswa kwezikolo lento sithi i-rationalization eMpuma Koloni kwixesha lokutshintsha kwesimo sezulu njengoko benike nayicela ojola kwelaa cala lasengcobo besithi siyayifuna ke size mqwathi ke sicaciseleke kwezinye zezigaba uzawungena ke phaa ku-0738491740 phambi kuba sithathe abangekhoyo ngaphakathi kwethu mandigibisele izintambo kuye kuxa wamaliwe khona ukuze asihlakulele sithathe iindwendwe zethu sizifake ngaphakathi nekhaya. Injalo Mfoka Stock ngoba kaloku xa sesithetha ngomcimbi wokudityaniswa kwezi zikolo ngenxa yezizathu kujongwe ngokukhethekileyo indlela isebe lezemfundo liqhuba ngayo indlela ke lisebenza ngayo kuzwelonke ayonto nje yaseya kwiphondo leMpuma Kapa kodwa ngenxa yezinto ezininzi ezithe zabe kanti ziyangenelela kwindlela siqhuba ngayo. Khumbule xa sithetha ngemcimbi wemfundo sithetha ngomcimbi odibanisa nendlela ekuphilwa ngayo ekuhlaleni so ithetha ukuthi loo ndawo kubani services zikhona ziyasiwa zi-department ezi-relevant so inkqubo yokufunda kuloo ndawo nayo iza kuqhuba kakuhle. Xa sithetha nge-rationalization sithetha into yoba xa isenzeka kanye kule ndawo xa isenzeka kule lali ngaba abantwana balapha bathatha umgama ongakanani ukuze bayofikelela esikolweni ngaba zintoni izinto abaye bazidinge ezizokwenza bakwazi ukufika esikolweni abanye bahambe emahlathini abanye bawela imilambo uqhekeka kwebridge ayonto yesebe lezemfundo lelinye isebe elirelevant okanye sesinye isigaba sorhulumente esirelevant kuloo nto leyo kodwa ke ngoku yonke le nto yenzeka kwixesha le-climate change apho imvula zinetha ngokungapha komlinganiselo loo nto inefuthe elinjani kwi-rationalization ekhoyo ngoba kaloku
umntwana ngokufuneka ahambe ayofunda la standard 6 e-high school, ahambe i-distance ebinoba mfutshane xa sithelekisa nelaa xesha la before i-rationalization. Kodwa yona ayiyonto irongo ngoba ukhona othetha isebe lezempilo kwiphondo isebe lezemfundo gxebe kwiphondo leMpuma Kapa, uVuyiseka Mboxela. Sawungena banzi kuye. Vuyi, enkosi kakhulu. Masibulise sikwamkele kwivukani community radio. Mandithathe lithuba mntakamaliwa ndibulise kuwe, ndibulise nakudikela kaNomatyala nakubantu abo bangoogxa bam ke ukhoyo apha emnxebeni, nakumphulaphuli wevukana ohleli nathi ngalo mzuzu. Nkosi kakhulu. Ndiyacinga ke mfaka stock into yoba kubalulekile Vuyi into yoba siyihlakulele kwinto ethi asinawulinda de kubekho isikhalo Yeah. ukuze sithethe ngento esicinga uba idlumzi. Ndifuna sibuyele back Vuyi, not only kwimeko yase-Eastern Cape, generally umcimbi we-rationalization. Mhlawumbi ukukhumbuza nomphulaphula ekhaya ukuba eyona nto i-behind rationalization ngokuthe gabalala yeyintoni ukuze sivelele kanye apho kanye iintente zethu zikhoyo kusukela namhlanje. Mandithathe lithuba ke ndibulele. I-rationalization ayo concept ye-department yakwa-education. I-rationalization concept eyenziwa ukuzama ukuqoqa amasebe karhulumente. Thina siyibiza ngento yoba yi-rationalization and school alignment. Okay. But nakwi-Department of Health iyenzeka laa nto because ngoku currently uneekliniki ezi-upgreyidwayo istandard, uneekliniki ezi-downgradwayo istandard. And yonke loo nto, mntakamaliwa nawe Dikela, ingumphumela wokuba abantu bemuva eCofimvaba beze eKomani, bemuve eKomani beze eQonce, basuke eQonce babheke eGqeberha. I-rationalization ke ngoku iye ibe izalwa yiloo nto apho kuye kuthiwe ngo-1994 to u-2003 esi sikolo sasinabantwana abayi-700. Kwathi ke ngoku ngenxa yale nto kuthiwa yi-urbanization nayile nto kuthiwa yi-migration, that is ukusuka kwabantu kulena ikona babheke kuleya, ngenxa yentoba bekhangela amadlelo aluhlaza. Kufumaniseka into yoba ke ngoku esaa sikolo besikade sinabantwana sisenabo abantwana. And xana ke ngoku usijonga sisikolo esiyi-financial burden kurhulumente, okanye sisikolo esiluxanduva olukhulu ngokwezimali kurhulumente, ngenxa yentoba ukunikwa kwenkxaso isikolo kuxhomekeka kubantwana abakwesaa sikolo. Umzekelo, i-teacher provision and learner provision ithi 1:35. Now, xa unesikolo esinabantwana abayi-35, it means funeka ube notishara oyi-1 ngokokuba kusitsho ipolisi. Kodwa ke ngoku kuthi ngekwenxa intoba abantwana bangayi-35 bafunde izitreams ezahlukeneyo, loo nto ingabikho lula. So it means ube ngurhulumente owakhe ipolisi waphinda wayi-andamayina ngokunokwakho. Isizathu ke esenza intoba, esesibini isizathu esenza intoba ube nale concept ka-rationalization kungokokubana e-Eastern Cape siyafana napha e-KZN ngoba siyiprovinsi eneenkosi nezikumkani. Kungoko ke siyazi intoba iindawo neengingqi esisuka kuzo zinezikolo namaqonga karhulumente abizwe ngamagama eenkosi ezikhoyo nezazikho ngaphambili. Kuthi ke ngoku xa kufuneka into yoba kujongwe inamba yabantu ewadini, kufumaniseka into yoba lena iwadi ikhwalifaya into yoba bekumele uba inesikolo esiyi-1. Kungakwaziki ke ukwenzeka ngenxa yokuba kuza kuvuka imithelela nezizathu ezazikho ngaphambili ezenze le wadi into yoba ibe nezikolo mhlawumbi eziyi-4. And loo nto leyo isuke ekubeni kuthiwe
Umhlawumbi uNkosi uDalibhunga isikolo esithile sibhalwe sibizwa ngento yoba yiDalibhunga Junior Secondary School. Esinye esikumkhwezo wale wadi inye ngentla sibizwa mhlawumbi ngento yoba yiZwelibanzi Senior Secondary School. Ufumaniseke into yoba ezi zikolo zithatha umthamo wabantwana kwiilali ezine-community nabazali abambalwa, zibe nezikolo ke ngoku ezizalwa yiloo nto zibe zizichenene. Esinye sibe nabantwana abayi-15, esinye sibe nabantwana abayi-45, esinye sibe nabantwana abayi-80. Ubone uba xa ubunosidibanisa ezi zikolo zozithathu beziza kunika abantwana abayi-120, then uthi ukwazi uba uthi unesikolo. Because ngokomgqaliselo kwa-education isikolo esiyi-primary ubuncinane babantwana emababe phayana bayi-120. Le nto kuthiwa yi-high school FET band, abantwana at least mababe yi-220. Now, ezi zikolo ke ngoku siye sizi-identifye as a candidature for closure. Zezi zikolo zinabantwana abancinci, and zezi zikolo sizaziyo into yoba noba esungasakha akuzubakho bantwana, because kule community sona isikolo esikuso akho bantu bakwilungelo okanye bakwinqanaba le nto yoba babe kanti banganabantwana ngokwe-age. That is ngokwesilungu yile nto kuthiwa yi-community profile. Okokugqibela, ziphinde mntakamaliwa zibe khona izikolo esingakwaziyo ukuzivala ngenxa yale nto kuthiwa yi-geography and the topography yale ndawo isikolo sikuyo. Umzekelo, uba sisikolo emkhwezo onamanzi, ukusuka kulaa lali ukuza kule lali ninyanzelekile into yoba gqithani emlanjeni, okanye ukusuka kulaa lali ukuza kule ndawo inesikolo ninyanzelekile into yoba gqithani ehlathini elikhulu nelikhathagorayizwa as dangerous. I-department iyayiconsiderisha i-geographical spread and also the topography, because uba yi-primary school funeke abantwana besuke from emakhayeni baye ezikolweni, at least ubuncinane be-distance ngabikho ngaphezulu kuka 3 to 5 kilometers. So zezo zinto ezi eziye zibe yingqam yomxoxo xa kuthethwa ngokurationalizwa kwezikolo. Oyokugqibela, i-climate change mntakamaliwa, sithatha iziteps ezihlanu sibheke phambili, ifike i-climate change isithathe isibeke kwiziteps ezisixhenxe umva. Ngokomba kusenzeka into yoba kunethe, kumke izindlu, kumke izikolo, ibhlorho, kuthi le mali ibibekiwe into yoba kuzawugqatyezelwa intsokotho. Umzekelo, kufumaniseka into yoba ugovernment makahlale ikhabhinethi e-agent okanye i-department mayihlale i-top management e-agent i-redirect funds, and yonke loo nto le is a result of a climate change, something that ke ngoku above our own hands, something esingakwaziyo ukuyinqanda. So zezo zinto ezo ziye zibe setafileni xa kuthethwa ngale nto kuthiwa yi-rationalization kwiDepartment yakwa-Education. Kodwa iconcept ye-rationalization ayo concept ephambi kweDepartment yakwa-Education qha, especially i-service delivery departments ezifana neDepartment yakwa-Health. Thethela isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa uVuyiseka Mboxela 25 emveni kwentsimbi yethoba lirhatya lemivundla. Kodwa mntakasitoko ndiyaqonda uba ukhona kwelaa cala uba uMatakanye ongunobhala we-SGB eMzantsi Afrika. Ndiyaqonda naye samamkela, masimfake phakathi. Ukhona futhi Hendrik Makaneta noLitsha Ntliziyo lezemfundo Xebe. Ukhona kwelaa cala nonobhala weSATU apha kwiphondo leMpuma Kapa. Ndithetha ke ngaye umnumzana uMalibongwe ndijonge nje imicimbi yam kwelaa cala. Isithathe. Yes, ndifuna ndijonge kakuhle imicimbi yam ndingambizi ngendlela erongo. Kodwa ke eyona nto ibalulekileyo into yokuba zinintsi kakhulu izithwalanto ezoqinisekisa uba apha
ngoku siphuma nempendulo eziliqela. Okay, njengoko solibichazile mntakwethu thatha sibeka phaa kwemizuzu ka25 mihlanu phambi kwana sithi licala kananjalo uyaqala uvule ithotho lakho masikwamkele uyafika sesititiyele sesikhe kumphando phezulu edilika kwela cala usisi Mavuyi Kamboxela esele isicacisela ubana ngaba belisebe belezemfundo bona bame ndawoni kananjalo esisusa ingqweqhwe ke kwezinye zezinto yakhange sizicinge mali yona ngoku besikwisithebe sengxoxo sicinga uba zizona zinto awusinceda kuzo ezi usisi Mavuyi kananjalo nawe ke mphulaphula uvule ithotho lakho masikwamkele uphulaphula ungaphambili esikhulu sakho eVisara FM phantsi komxholo sisithi sijonga imiphumela yokudityaniswa kwezikolo lanto sibiza ngoba i-rationalization eMpuma Koloni kwixesha lokutshintsha kwesimo sezulu ngaphakathi khona hayi masondiyekele kumaliwe ubana ngaba kubana phakathi kweli cala besilungiselela kweli cala njengoko ke xa wethu masiphinde simtsale olandelayo khona ukuze sibe kanti sicacelwa mgama ngolo hlobo. Yes, masikhangele ngokuba ukhona kusini nawo nobhala weSADU kwiphondo leMpuma Kapa umnumzana uMalibongwe Ntame masimfake. Nkosi kakhulu masikubulise sikwamkele. Mandibulise basasazi. Ndibulise kubaphulaphuli bevukani. Ndibulise oogxa bam abalapha kule nkqubo. Yes. Msasazi bendiyichazile ke ingxaki yam kuwe ngoku ubundithetha nam kusasa. Yes. Yes. Uba imeko yempilo yam noko ayikho ntle kodwa ke ndizozama. Right. No, kuyavakala kakhulu. Nanku umxholo setafuleni seseyibethile ingabulazicawu usisivuyise Kamboxela. Kuni njengeSADU nithini ukungena nikhe kulo mxholo osuku? Mandibulele basasazi nabaphulaphuli. Ndiqalise ndingene ndithi sile manyano iSADU kweli phondo. Kulo mxholo niwubekileyo ngumba odla umzi lona ngokubanzi. Mhlawumbi ke msasazi kuzawufuneka sithi xa siqala thina siyiSADU sithi ukuze siubambe lo mba kakuhle sikhawulezise nje sithi singobani sileli phondo ngakumbi kweli sebe lezemfundo. Sithi kwadityaniswa iCeskei, kwadityaniswa urhulumente waseTranskei, kwadityaniswa norhulumente wayebizwa ngoba nguyiRepublic. So kwadityaniswa izirhulumente ezintathu ezazineenkqubo zazo ezahlukileyo emfundweni. Yiyo ke ngoku loo nto uzawuhamba ube nayo into kokuthi ngoku yasasidibanisa la maphandle neRepublic zikhona izinto ezaziqhutywa liphandle laseTranskei. Umzekelo, izikolo zaseTranskei uyawuqaphela zaziqala ku-sub A, yayisengoo-sub ke ngoko ingekabi ngoo-grade. Zikhona eziqala ku-sub A ziyophela ku-standard 1. Zikhona eziqala ku-standard 4 ziye ku-standard 6. Zikhona eziqala ku-standard 1 to standard 9. So standard 7 ngoko. Zikhona ekuthiwa zii-high schools eziqala ku-standard 8 then to standard 10 ngokwangoko. Mhlawumbi ke mandize ke kwixesha le-grades ke ngoku kwenzela uba bangazulahleka abantu. Ezaziqala ku-grade 1 to grade 3 kuthiwa zii-primary schools. Zikhona eziqala ku-grade 1 to grade 6 zii-senior primary ezo. Zikhona eziqala ku-grade 1 to grade 7 nayo ibe yi-primary school. Zibe khona eziqala ku-grade 1 to grade 9 kuthiwa i-junior secondary school. Kubekho eziqala ku-grade 10 to grade 12 kuthiwe zii-senior secondary school. Kanti zikhona eziqala ku-grade 1 to grade 12, isikolo si-1 siqale grade 1 to grade 12. So udibanisa ke lo meko injalo nje buyiva nditsho nje. Ufike xa ufika eCeskei, ezaseCeskei zawuqala ku-grade 1 to grade 7. Ziqale ku-grade 8 to grade 12. Uyabona umahluko ke ngoku phakathi kula maphandle
mabini in terms of education system, istructure sayo nje. So isithathe ixesha ke loo nto msasazi nabaphulaphuli lokokuthi kufuneka ke ngoku kwenziwe ntoni now that ngoku singurhulumente omnye. Yintoni emayenziwe, yintoni emayibulawe, yintoni emayigcinwe. Emveni kwengxoxo ezinde sazofikelela kwinto ethi ke indlela emasime ngayo isikolo saseMzantsi Afrika masithathe siqala sithi ku-grade R to grade 7 siyibize njenge-primary school, sithi esiqala ku-grade 8 to grade 12 sithi yi-secondary school leyo. Sibe ne-prototypes eziyi-2 njeba undimamele ngoku ndisitsho msasazi namaphulaphula. Ndiyayibona ke ngoku ndinikeza ukuba ngoku ku-grade R to grade 7, grade 8 to grade 12. Bendiqale ndathetha grade 1 to grade 3, grade 1 to grade 6, grade 1 njalo njalo. So ixelele ke ngoku into yoba le nto ayizuba lula because awudilishani nee-numbers apha. Njengoba ebesetshilo umntakamboxela, udilishana nesikolo. Thina ke xa sidifayina isikolo msasazi nabaphulaphuli thina sithi isikolo lichibi lokuphuhlisa umntwana nabazali bakhe. Sithi isikolo lichibi lotshintsho kwii-families nakwii-communities zethu. So xa uzodilishana nale nto ke ngokufuneka wazi uba uzodilishana nento ecekethekileyo, kuzawufuneka ungangxami kakhulu xa uyenza le nto. Yiyo ke le nto iye yazala amagama amane endifuna ukuwatsho. Elokuqala kwathiwa yi-rationalization, elesibini kwathiwa yi-realignment, elesithathu yayi-measure, elesine yayi-closure of schools. So uyasihlengahlengisa isikolo. Okwesibini uzilungelelanise nemeko le bendithetha ngayo yoba ufuna grade 1 to grade 7, grade 8 to grade 12. Funeka uzamele uzilungelelanise isikolo ngaloo ndlela. Kwelinye icala uqinisekise into kokuthi ezi zikolo apho kufuneka khona zidityanisiwe ukwazi uzidibanisa, hence the concept measure of school. Then zikhona ezinye obonayo into yoba ekugqibeleni kufuneka uzivalile ezi zikolo ngoba azisenabo okanye ziyazivalekela, ababikho abantwana. So le concept yi-concept ebroad enjalo ke lena sithetha ngayo apha namhlanje. Ezawubaluleka ke msasazi nabaphulaphuli okokuthi sisonke siluluntu funeka izandla zethu sizibeke apha, sizigqatse apha emlilweni kule nto ngoba imfundo yeyoluntu. Yiyo ke ngoku le nto ke thina sithi xa siyijonga le meko sithi kuzawufuneka ke ngoku kusondelelwane, iinkosi ungazibeki ngasemva ngoba inyanisile laa nto ithethwa ngumntakamboxela. Isikolo esithiywe ngegama lenkosi noba abantwana sebeyi-50, esaa sizukulwana saloo nkosi silwa sibe bomvu xa efuneka kuvalwe, igama labo lizocima ngoba ithetha ukuthi abamhloniphanga ukhokho wabo uba mhlawumbi sathiywe ngokhokho. Babe ngamagwala ke ngesiNtu uba bavume into yokuthi kuvele icinywe. Kuzawubakho abantu abazawuntyotyela batsho ecaleni, magwala ndini, nathula, ubulawa igama likakhokho wenu owayesebenzisa iinkomo esenza zonke izinto ukuze esi sikolo kuvumelana into yoba masibe khona. Yiyo ke le nto ke ngoku sitshoyo ukuthi lo mcimbi wokuhlengahlengisa izikolo, wokulungelelanisa izikolo, wokuzidibanisa izikolo nokuzivala ezo kufanele ke zivalwe, ufuna iinkosi zingabikho kude. Neenkonzo kanti nazo sithi masisondele
futshane kulo mcimbi msasazi. Enkosi Oh. msasazi. Okay. Lo ke ngunobhala weSADTU kwiphondo leMpuma Kapa ubalo uMalibongwe Ntame. Kodwa ke ngoku ukhona naye kwalapha emnxebeni sithetha nje ndithetha ngonobhala jikelele webhodi elawula izikolo kwilizwe loMzantsi Afrika uba uMatakanye. Nobhala, enkosi kakhulu, siyakwamkela kwiVukani Community Radio. Ba uMatakanye. Oh, sawujonga kuba siyakwazi kusinako umfumana kwela cala uba uMatakanye. Ba uMatakanye, masikubulise, sikwamkele. Uyangizwa? Yeah. Ngikhona. Enkosi kakhulu Hello? tata. Yes, uclear kweli cala. Enkosi kakhulu. Nansi topic nakumxholo siubekile. Uthini wena ukungena njenge intro yakho kutopic yolusuku? Lezinto besicabanga ukuthi sizoshesha ngoba ihulumende yethu ishentshise entsha. Nje ngoba unobhala weSADTU uyayichaza le history ukuthi sibuyaphi kwayenzekani yonke lezinto. Bawuhendrik khasicele khawucuse nje le nkwenkwe iyo ekamereni iyagxa lapha emva kwakho mani uva kaloku khambhekelise. Yes. Yeah. Okay. Lo ke ngubhala jikelele we-School Governing Board okanye ke ibhodi elawulayo ezikolweni kwilizwe loMzantsi Afrika nguba uMatakanye. Mhlawumbi ke ingathi sephinde waba right ungaqhuba ke tata. Ya, ngithi njengoba uSecretary weSADTU ibekile ukuthi sibuyaphi sikuphi ngamanje wabonisa namagama asebenziswayo kodwa mina egama lelikhulu engikhumbulayo ile lekuthi i-redundancy, ukuthi redundancy kusho ukuthi u-teacher akasanamsebenzi manje kusokuyuswa realignment or abagama lo wesilungu uyazwile nawo ukuthi kodwa thina njenge National Association of School Governing Bodies bo rationalization, bo redundancy, bo realignment asifuni ukuzwa lezinto ngoba lezinto zikhulunywayo amagama la amakhulu layo ayenza ukuthi imfundo yabantwana bethu ingachubekeli phambili asanda ngoba kona manje siyakhala izikolo zethu zigcwele. It's overcrowding. Schools are overcrowded. Utithere unabantwana bayi-70, utithere unabantwana bayi-80. Akazi nokuthi uzobafundisa kanjani. Kodwa ngapha kukhulunywa nge-rationalization, ngapha kukhulunywa nge-redundancy, ngapha kukhulunywa nge-realignment and lento zifana. Masibatshele ukuthi imfundo yethu abantwana bethu abanabo obuteacher. Why ningayenzi ikolo ukuthi ziphungule bona bakhuluma nge-ratio 1:45 hamba uyele ikolo then uyobona ukuthi kwenzekani. Kodwa ma ungaba nesikolo singafiki 300 or what, then they start talking about rationalization and lezinto zifana nalezo. Kule mthetho wamanje i-South African Schools Act as amended now sibatshelile ukuthi lezinto zenu zekuthi ma isikolo sinabantwana bayi-35 or 200 or what siyazivala sithi ayikho lento kodwa bayenza umthetho lo bawuyenzile baphushile bayenze lo mthetho lo ukuthi izikolo lezi sizobulala abantwana bethu basemalaleni ngoba abantwana bethu basemalaleni bayahamba abazali babo bayahamba baya kuma-urban kune-informal settlement bathatha abantwana kusala abantwana bancane laphana kumalaleni then bazothi ngoba isikolo lesi abantwana besekho then basivale mabaceda kusivala then abantwana laba bafune ba-chorus emfula inyango what akuna nama-bridge akuna nayo yonke lento then abantwana bethu qetelela bangasaya esikolweni ngoba
abakwazi ukucrossa imfula la unganama-fridge unganama-bridge khona imvula iyana umntwana ngoba basithembisile ukuthi no bazosebenzisa ama-transport utransporta labantwana ayekho ama-transport njengamanje uma ngitshela le ndawo lezi ukudla abantwana bethu abasayidla la udla esikoleni bahlula ne-apartheid bokunama-farm schools uthola ukuthi ama-farm schools laphana kodwa khona manje akasekho ama-farm schools kodwa basitshela ukuthi ma isikolo sisemalaleni sine-200 learners then siyavalwa i-problem inkinga enkulu then thina njenge-National Association of Schools bangasebenzisa amagama but la magama labasebenzisani they weaponize those magama lawo basebenzisa bazi ukuthi bazothotha abotshomi babo bafaka lapho bakhipha abotshomi babo bayenza lezi zinto lezo kodwa njengokutshela khona manje u-slave master usiphethe la i-education akafuni ukuthi siproduce abantwana laba bethu bazocabanga bafuna nje siproduce ama-workers then ama-workers bayenza kanjalo ukuthi abantwana bayeke isikolo abantwana bangasayeki esikolweni izinto ezifana leko sikhulume ngamagama amakhulu racialization redundancy realignment what and all those amagama lawo amakhulu uyabona amagama amakhulu and thina ngoba asifundanga asikwazi no-racialization hey kwathiwa imvula mayina abantwana bethu abayi esikolweni baba bathatha babayisa 100 kilometers because bavale isikolo lapho that thing we don't want to see it asifuni nokuyibona abantwana bethu abafunde yabo. Alright, ndiyafuna ke mfoka Sitoke phambi koba uhlabele mgama kolo cala nokujonga mhlawumbe omnye umuntu uba uthini na masijonge kuba siyakwazi ukusina umfumana yena itshantliziyo lezemfundo activist nithetha ngoba uHendrick Maganeta. Enkosi kakhulu siyakwamkela. Good evening Mr. Maganeta. Oh sojonga uba siyakwazi ukusina kumfaka Mr. Maganeta. Oh bonakala bakakabikho yes masike siqhuba nenye segment. Okay, khona kunjalo kuba sithatha ke sibeka phaka imizuzu mithathu phongona sithi ngumkhono phambi kwayo insimbi yakhe that is yaba nguyinsimbi yeshumbu uyaqala uvula ithotho lakho masikwamkela ufika ke ingxoxo seyishushu ngoku egxidika kwelacala nguye uMr Hendrick Matakanye omele uzwelonke ne kwi-School Governing Board. Yes, ngunobhala jikelele we-School Governing Board Association leyo ba uMatakanye. Okay, masikumeme ke nawe ke ngokumphulaphuli khona ukuze ube kanti uyangena uba inxenye yengxoxo mpikiswano phaa ku-0738491740 khona ukuze ke uphalaze nezakho izimvo. Zikhona ke iinto zethu ngaphakathi zilindile khona kodwa siyacela bethunana nizigcine nje zibe mfutshane kuba kuyabonakala uba mnintsi umthamo womntu ozawungena nizigcine nje ifoni sisummarize khona ukuze kananjalo xa usummarize ubuyisa kumavuyo uyise kuye ubekekileyo sisimboxela uthi ndiyisa kuye umntana katata omkhulu uba umboxela okanye buyisa kuMr Matakanye uyise kuye icace bayisa kuba umalibongo uyise kuye icace njalo sizokwazi ukuya sibe kanti songa amaxesha kwelo cala 0738491740 ngemvume yakho maliwa ndikabathatha kweli cala please masiye kubathini ngapho. Mandibulise msasazi, ndibulise nakwiindwendwe zakho, ndibulise nakutata osebenza naye. Ndiyamva umama msasazi uthetha ngeebhlorho ezingelo xanduva lesebe lezemfundo. Indothuse ke loo nto ngoba ngeli xesha bathoba izikolo sasixoxa nesebe lezemfundo ingakumbi kule wadi ndikuyo apha kwesikolo ndikuso eNcebe. Ndandi-SGB elaa xesha saxoxa iminyaka noba yinto engapha kwe-7 years. Besithi bona ibhlorho bazawuthetha bona noNantsika nomasipala enze ibhlorho. Ndathi kubo umasipala unebhajethi yakhe, ubhajethele iingxaki zakhe, akabhajethelanga zingxaki zesebe lezemfundo ezithoba izikolo. Ukuya kule ndawo athetha ngayo ye-kilometers uba ebekufitshane ndithi ndicela avakashele isikolo saseNcebe okanye avakashele ilali yaseNgqaba neyaseNcebe. Abantwana abahamba 2 hours and a half usuka eNcebe ubheka ePhakamani phaya baleqa 6:45 ungena kwesikolo bayophuma 4:30.
abo bantwana uthi bazawufunda ntoni bediniwe. Bathi bona belisebe lezemfundo itransport izawuqala ngoJanuwari iyophela ngoDisemba xa kuvalwa izikolo. Sabaphikisa sathi ayikho loo nto ngoba ayenzeki kwezi ndawo sekuthotywe izikolo kuzo kule minyaka 7 igqithileyo. Bathi bona izakwenzeka, ibhajethi ikhona. Msasazi, uba sithetha inyani bendixoxa nela sebe lena tsika i-Human Rights Commission. Msasazi, ukusukela kulo nyaka upheleyo uzoma ngoku sixoxa ngendlela sixoxa ngela ntsika ngezikolo. Deske wandikhulula wathi umcimbi wetransport ukwa-Public Works kula department yakwa-transport awukho phaa kubo, bona bajongana ne-infrastructure. Ngoku mama uyandothusa ke ngoku nxa eza kuthi iibhlorho azixhomekekanga ku-education. Ingu-education othobe izikolo ezibona iibhlorho bangabafani bazibe khona kwezi ndawo. Bekufanele uba kanti yena xa ethetha ngoomasipala uthe masipala yenza ibhlorho, lungisa indlela okanye fakitha. Abantwana basengcaba ngcebe ngondithetha nawe mna abanatransport nehafu yelali yasentsika yethu ekuthiwa yiqwebeqwebe befunda phaya kulapha ngamani bahamba 2 hours and a half ngenyawo. Abanye sukela bangaba kwathotywa isikolo sasengcebe kunanamhlanje msasazi zange bayikhwela itransport. Bawugqiba bona bathi utata ngaphaya uthi utata imfundo iqhobisa umntana, kodwa le mfundo bayenzayo bona ibulala abantwana, ibulala abazali, oomakhulu babantwana, baqesha izitafu ngemali yabo ngento eyenziwe ngurhulumente othi yidemokhrasi. Urhulumente wethu uthi sikwidemokhrasi ngoku. Uyayibona? Nabayilungise kakuhle, nabayithethe kakuhle. Balibulele ilizwe urhulumente okhokhelwe ngumntu omnyama. Alright Jolo, kuyavakala Jolo ubana ngaba noko sowubethe wophela kwelaa cala. Iyavakala izakamali Jolo. Yeah, ndiyafuna mfoka Stokwe nakubeni kuba ingumba lo othe gabalala singayilibali apho sizibeke khona intende kuba lo sijonge ifuthe lokudityaniswa kwezikolo ingakumbi ke kwixesha lenguqu yesimo sezulu le-climate change. Zidityanisiwe ngoku ngenxa yezizathu sezibekile uvuyi izizathu ezibangela uba sibe kanti sikule ndawo. Zivakala zonke ezi zizathu ezizamacala wonke qu nakumphulaphula kodwa umxholo ukule ndawo. Kodwa masimbize uMavuyi kwelaa cala ndimboni ingathi usasithela akamhlambi apharuze phayana kwezinye zezinto ezikhankanywe nguye ubhuti kweli cala. SisiMavuyi ndiyakufumana kwelo cala. Yes, mntakamaliwa, okokuqala mani ndicela ukuba ndikufake le apology mntasekhaya, ndiyanqenqeza. Sendishiyeke no-11% kule bhetri ndinayo and kule ndawo ndikuyo kwenziwa le nto kuthiwa yi-electricity reconstruction. Kumnyama, ndiyaxolisa kakhulu mntakamaliwa. I would have wanted to stay long. Kodwa ke mntakamaliwa mandiyithethe mani intoba ndimvile inkokheli lena ikhokhele uNasjib nationally. Ndikwamva ke noJohn Nkomo lugqibo kwehla. Ndinayo into ethi mhlawumbi masibacele abantu kunjalo nje ke nabaphulaphuli ba-understande uxanduva lamasebe ngokuba enziwe. Ixanduva lesebe lezemfundo yincwadi ngumntana ngutishala yichokhwe yi-delivery ye-curriculum. Ukudilika kwebhlorho okanye ukungahambeki kwendlela okanye ukungabikho semgangathweni kwemoto okanye ukungabikho kwemoto, as uba ke umzali esitsho
kuluxanduva lala department yakwa-transport and ndinayo into ethi urhulumente uhlale available ukuzochaza into yoba kwenzeka ntoni kwiziseko zakhe, kuphi apho kukho khona amagingxigingxi. Okunye mntakamaliwa mandikuthethe into yoba ukuphila kwesikolo as uba unobhala wotishara etshilo ayilo xanduva only olukarhulumente. Xa kuthiwa kulaa lali usuka kuyo Maliwa abantu bayi-700, out of la 700 yabantu abaphayana i-490 ngabantu aba-above i-50 and then i-200 ngabantu aba-above i-70. Iyakuxelela loo nto leyo mntakamaliwa biologically and scientifically into yoba abekho abantu abazawuprodyusa abantwana abaninzi abazawuthi bahambe beye kwezaa zikolo. And ke kuyafuneka ke nathi ke into yoba ke singabantu sinyaniseke ekubeni kwento yoba siyazi into yoba isikolo ayisosikolo ngokuba sineendonga, sisikolo ngokokuba kukho inkqubo eyenzekayo phakathi eklasini efundisayo abantwana, and sisikolo ngokokuba kusaziwa into yoba oku kwenzeka eklasini kuyathetha ne-development yomntana. So ndiyayirhalela ke into yoba singabantu siyi-accepte loo nto leyo. And nale nto ke msasazi, xa ndiza kuyeka before ndiqhawuke kuwe kabuhlungwana, uyabona msasazi, xana kukho umpatho gwenxa okanye kukho ukuphatha ngokobunxele kwisikolo esithile, uba nabantwana bamuva kwisikolo A baye kwisikolo B. Esi sikolo umzali athetha ngaso uJoel Nkomo sisikolo esinoprinsipali onguBokveld, sisikolo esinabantwana aba-above 1000. Uba umntu uzawuthi xa ethetha athi izikolo zakulaa ngingqi akuyo umntu akaBokveld zizikolo ezingenabantwana, sizawuphinde sibuyele kuye and athi abantwana abanatransport ukusuka from point A to point B. Sizawuphinde sibuye sithi bazali, nini abathathe isigqibo sokusuka kule kona inesi sikolo naya kulowa umkhwezo, and kulaa mkhwezo niye kuwo nini abahamba i-distance e-above u-7 kilometers, nibe nishiya isikolo apha, ento leyo eye yenze isikolo sentoba sihambe sibe yile nto kuthiwa yi-candidature for closure. And singagqibi ukutsho nje sithi nakwela cala likaprinsipali uBokveld, mfundisi, nguwe othathe abantwana ba-above icapacity yesikolo, and uyenze loo nto uyazi into yoba ikhona ipolisi karhulumente ereguleyitha inamba yesikolo nethi kuwe subathatha abantwana aba-above the capacity yesikolo ngokubana xana kufuneke kunikwe i-school resourcing uzawuba nootishara nooprinsipali nabazali abafuna amabhangalo. Mabhangalo lawo athi emva kweminyaka emithathu okanye emine abe ephelile. Sibe ke ngoku nesikolo mhlawumbi sele siqalisa ukwehla inamba because xana abantwana bebanintsi mntakamaliwa ngoku ePhakamani kuba uprinsipali wabo inguBokveld mhlawumbi bereleyitha naye kakuhle bemthanda, ayithi loo nto leyo esaa sikolo sawuhlala sikulaa ndawo angahamba ngenye imini uBokveld ayoba ngumhloli, kungene uDikela abe nguprinsipali, abantwana nabazali bangaphindi babone ukukhokhelwa esikolweni kufana noku bekukakaBokveld. So ekugqibeleni ndizama ukuthi mntakamaliwa, le nto izii-numbers ezikolweni ayiyonto eyenziwa yidepartment kuba icaphukela isikolo esithile irhalela ukusivala, koko zezinye zezi zinto ndithetha ngazo zokokubana igeografi yala area iyayibonakalisa into yoba isikolo sime emanzini, okanye kuyabonakala into yoba i-health profile yala ndawo ithi akusekho bantu abanophinde benze abantwana ize isikolo sibe nabantwana. Okunye kuyabonakala into yoba mhlawumbi ulawulo lugwenxa ngaphakathi esikolweni olu lwenza abantwana bamuve from isikolo esithile baye kwesinye bayogcwala.
Akukho isikolo esinabantwana abaninzi abagcweleyo. Into edla ngothethwa ngumphathiswa yinto ethi uboyazi into yoba apha ecalukwesi sinabantwana abaninzi, sikhona isikolo esinabantwana abambalwa. And loo nto leyo i-scientifically iproven ngoba kulesandaweni esasikolo sikatata uBockveld zikhona izikolo ezinabantwana ezincinci, but abazali kule malana incinci bayifumana kugovernment baxolela ukuba bahambise abantwana kwitransport babase ePhakamani. So ndizama ukuthi ke ingxaki lena abantu bayibonayo ayoyesebe lezemfundo kuphela, yingxaki kagovernment and yingxaki ekufuneka sibambisene nabazali ukuyisolva, so that xa sithatha isigqibo finally sisithi esi sikolo siyasivala, nabazali babe bezi-understanda izizathu zokuvalwa kwesikolo and also neziseko zezi ndawo sihlala kuzo ezifana neenkosi nabefundisi nabantu abakwi-NGOs nabantu abakwimanyano yootishara baya-understand. Kungoko ndisivume umbona nonobhala into yoba kukho apho anqwala khona koku ndikutshoyo, kukwakho nalapho athi thina singumbutho wootishara sime apha, kungokubana siyayazi into yoba le nto i-education yi-societal issue and asoze sikwazi ukuyisombulula sonke sime kwii-corners singcangcazela ngumsindo sibe sifuna uthatha isigqibo. Isigqibo funeka sihleli phantsi and okwangoku sinale concept ithi rationalization enida wonke umntu into yoba abe namaphaphu aphantsi and enida wonke umntu into yoba understand into yoba eSouth Africa i-fiscus incinci and funeke sisebenzise the resources that we have to make sure that we better the education system of our own province and ultimately the country. Enkosi kakhulu Maliwa, uba ndiye ndaqhawuka ungacingi into yoba mhlawumbi ndidelele ivukani nabantu abayiphulaphulayo, koko nje kukuba ibhetri iyawube iphelile. Enkosi. Yes, ungekaqhawuki njalo Vuyi. Ndiyayiva kule ngcaciso uyitshoyo. Kangangoba ke ngoku amandla wenu njengesebe ke lezemfundo, ndibuza ke kuba uhleli uzoqhawuka sishiyeke nezinye iindwendwe. Amandla wenu, ifuthe lenu ekuthatheni ingqalelo ngokukhawuleza, loo nto ifuneka ngokwemeko yalo area, angakanani lisebe? Ngoba ubalula into yoba xa kuqhawuke ibhlorho bakhona abantu abafanele ukuhoya nokuqhawuka kwebhlorho, iziseko njalo njalo. Uphinde futhi kwakulo mbuzo omnye ndidibanise umba odibene nentatho nxaxheba okanye abathathi nxaxheba apha kwisebe lezemfundo, ngoba if umvile ubhala uba uMatakane uyawava la magama kodwa akavumi ncam nale rationalization. Kona mntakamaliwa, siyayazi into yoba asizuhlala ngamaxesha onke sivumelana okanye sibheka kwicala linye ngoba asingawo amanzi. Kodwa into esiye siyivume neyona nto siye siyithande yinto yoba ekungabonini ngaswinye asiye siphume siyongxolelana in the public. And that is why ndisitsho into yoba ke nalapho sivumelana khona nombutho wootishara kwakunye ne-NASGB akuthi kukho apho singavumelaniyo khona. And yiloo nto ndisithi funeke siyi-acceptile, siyi-teacher union, siyi-NASGB, siyi-traditional leader, siyi-Council of Churches, siyi-society ngokokubanzi, that iingxaki zakwa-education zinida wonke umntu azinze, ahlale phantsi, abuze yintoni ingxaki and yintoni ekufuneke yenziwe. And kuyiloo nto umva nonobhala esithi nantsi ingxam yale ndawo sikuyo isuka apha. And unyanisile, and njengoba enyanisile nje uyayazi into yoba xa kuthathwa isigqibo sovala isikolo, umntu ova ulwamvila kuqala nguye, ngoba amalungu wakhe eSATU ngawo aye kufuneke umntu asuke eNgcobo apho ebetitsha khona enomzi nenxiwa lakhe, ahambe ayotitsha eGcuwa apho azawufika ahlale khona emqashweni. Kodwa kuthi ngenxa yento yoba nayo iSATU iyazazi into yoba inoxanduva loku-understanda ii-conditions i-education system yekhantri ekuzo,
ifane kumaxa athile ivume kodwa kumaxa athile ingavumi, especially xa iyazi into yoba apha i-scientific idebate, apha ayikho scientific. So ayiyonto wena mntakamaliwe singayilindelanga into yoba i-leadership ye-NASGIP ayinawuveza indlela eva ngayo. Siyilindele and funeke iyenzile loo nto leyo maxa onke, kodwa funeke bafike ke ngoku nabo kwixesha apho bathi kahle kahle ubume belizwe ngokomnotho bukangakanani. And immediately befika apho bazawuyazi ke ngoku into yoba ezinye izizathu sizithatha zibe zi-painful kodwa kunyanzeleka uba sizithathe. Okokugqibela, u-provincial government okhokhelwe yinkulumbuso uyayazi into yoba kukho amaxesha apha eprovinsini ekukhe kubekho le nto kuthiwa zii-hailstorm, ingakumbi kulo mkhwezo wase-Chris Hani East koMangcobo, ukubheka phaa uyokuqhina ngeBhaziya, uyoqhina nge-OR Tambo. And kuyiloo nto uyofumaniseka into yoba kukho into ekuthiwa yi-disaster management team yeprovince, and ihlala ikhokhelwa yinkulumbuso using isebe elingu-public works, because noba kungathiwa ibhlorho iqhawukile kufumaniseka into yoba kuthathwa izithombe neevidiyo xa kugqitha abantwana, ekugqibeleni nabantu abahamba kulaa lali funeke besevisiwe, and bona abaseviswa yi-Department yakwa-Education, baseviswa yi-provincial government. So ucoordinator komsebenzi karhulumente yinto eyi-priority kwi-department yakwa-Education and also i-provincial government. Uyawukhumbula into yoba ngupresident weli lizwe owathi walontsha le nto kuthiwa yi-district development model, apho azama ukuthi amaqonga karhulumente ezokulawulo nalawo asemacaleni mawadibane enze i-service delivery plan ethetha ngewadi holistically. Ngoba xa uyovula isikolo funeke ukubuza into yoba njengoba uyovula isikolo phanje indlela ebheka kwesaa sikolo injani. Xa uyovula isikolo kubuzwe into yoba tata ugade iklinikhi indawuni phaa. If ayikho iklinikhi, buza umphathiswa wakwa-health into yoba ingaba iingcinga zakho neplan yakho ngale wadi zithini, ngoba mna ndinabantwana basephakamana abayi-700 okanye abayi-1500 abazawukhe bakhule babe neentloko. Ikhona neklinikhi kule vicinity yale wadi isikolo esikuyo. So that is what ugovernment of the Eastern Cape is doing. And mandiyithethe into yoba zikhona ii-areas where uye kubona uba bekumele uba kuyaqiniswa isandla, kodwa sinenkulumbuso and at all times iyafumaneka uzokunika ingcaciso ngokwenzekayo eprovinsini. Nkosi kakhulu Vuyisi, siyabulela kakhulu ungekade uziqhawukele. Size ngethemba lokuba sakuziba kudala siphinde futhi sekubize uba ngumba lo ongenawugqitywa ngosuku lunye. Siyabulela. Right, Nkosi kakhulu mntakamaliwe, nkosi kakhulu. Alright. Nkosi kakhulu. Right, nguVuyise Kamboxela lo nguye omanejala wecandelo lonxibelelwano kwisebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa. Shilo ke sathi ke ukhona abanye kanye abathatha inxaxheba kanye apha, ndithetha ngoba uMatakanye ukhona naye, unobhala wesadu kwiphondo leMpuma Kapa uba uMalibongwe Ntame. Bawuntame, masingene. Uthini wena kwizinto esele ziphakanyisiwe nguMiss Mboxela, ingakumbi ke kulo mba ndibiza igama lakho nje kuba ubalule nomcimbi wena mntakasitokho, endiqomba ubalulekile for itishala. Laa nto yokumuva kwetishala ngenxa yale rationalization ihambe iye kwenye indawo, le nto ayipheleli nje ebantwaneni kuphela. Bawuntame, khawungene nawo. Enkosi basasazi, mandiphinde ndizibulisele kuni nakubaphulaphuli. Ndiqale mhlawumbi kule ndawo inale mcimbi we-climate change enithethe ngawo, ifuthe onalo apha emfundweni. Ndikhawulezise ndithi ukuba uyajonga kune-changing rainfall patterns ezikhona ngoku ebezikade zingekho ngaphambili. Xa usuka ngoJanuwari uya ngoFebruwari, msasazi nabaphulaphuli, uyaqaphela ngoku indlela ekutshisa ngayo, ii-temperatures zithanda uba above 30 ngelaa xesha.
and leli xesha ke ezikolweni sibhizi ne-athletics. It's something that sisonke funeka siphinde siyireviewe loo nto into yoba ingaba kubaluleke kangakanani ubalekisa abantwana phantsi kwezo meko. True. Because one day kwawuze kuwe umntwana akolapse mhlawumbi athi abe uyabhubha, i-blame will be put kuthi sonke siyi-society into yoba besingaboni uba amaqondo lona ngoku ayatshintsha, akusafani nangelaa xesha sasisifunda thina. Hence I'm saying that ke mhlawumbi i-homework yethu sonke le nto ye-athletics eziqhutywa ngexesha apho amaqondo aphezulu kakhulu. Eyesibini into endifuna ukuyireyisa kule nto idibanisa nee-disasters. Kuyabonakala into yoba into ye-disaster uyipleni kodwa ungabhajeta for yona, ngoba kuyabonakala uba siphila nazo ngoku. Kuba buhlungu mhlawumbi kule nto ibithethwa ngumSisumboxela, simke isikolo, let's say ngoFebruary. Ufumanise uba kuphela unyaka esaa sikolo sideclare uba yi-disaster school, kodwa ufumanise uba even ii-procurement processes ze-department zilandela laa ndlela i-normal. Hence thina siyisati we are of the view sasazi namaphulaphula into yoba nakuloo nto asithi makuthemparishwe nee-procurement processes, kodwa in treating i-disaster awunoyitritha njenge-normal process loo nto. Siya kule nto kidibanisa ne-climate change noresponda kwethu as a sector kule nto in ensuring ngokuthi izikolo zethu ziremaina zi-functional phantsi kwezo meko. Ndiyafuna ke ukuitsho kule idibanisa nokumuva. Uyabona into ye-rationalization inento enokwenza mos le nto nokutshintshwa. Uyabona kuthi xa kufikwa namsasazi kukho into ayishiyileyo umama uMboxela apha, banento abathi zii-mega schools of late, i-concept entsha kuthiwa zii-mega schools. Xa ujonga lezi mega schools kudityaniswa mhlawumbi ii-primary schools eziyi-6 zaloo area, uyayibona, zibe sisikolo esiyi-1 kuthiwe ke ngoku yi-mega school eso sikolo. Esaa sikolo besinooprinsipal abayi-6 noba bakwezi so-called small schools, unooprinsipal abayi-6 kodwa phaa bebeqeshwe bengooprinsipal, and uyobadibanisa under one roof ufumeke ngokube noprinsipal oyi-1 omapointayo, but istatus sabo sisaremeyina bengooprinsipal. And hence ke thina siyisatu sithi izinto ezikumila kunjalo azinawuxoxwa kula maqonga asekuhlaleni. Kukho iqonga apho kubakho i-department nee-labor unions ekufuneka uyothiwa uzothini ngekamva laba bantu, because awunohlala noprinsipal abayi-6 esikolweni esiyi-1 ubabhatala imali yobuprinsipal bengasengooprinsipal ngoku. Yiyo ke le nto sithi lo mcimbi kufuneka kuyobakho iqonga, kuyoxoxwa kwelaa qonga lengxoxo apho kubakho khona i-department nee-labor unions. Enye into besanduyithetha ebendiba uzawumka seyithethile uMiss Mboxela, yinto yoba besivene uqala konyaka into yoba before uJune makhe sibe nembizo yale nto idibanisa ne-rationalization. Kubizwe bonke abantu abathatha inxaxheba, i-Association of School Governing Bodies, iinkosi, i-business sector, nabo bonke abantu abanomdla nee-labor unions. Khe siyoxoxa uba le nto izosithatha, sifuna isithathe isibeke phi le nto, ingabulalanga kodwa imfundo yabantwana babantu abangenanto. Because le nto yemigama ehanjwa ngabantwana msasazi, xa uthe wadibanisa ezi zikolo kule nto yamanani, ubukhe wayenza laa nto ungxamile, yiyo laa nto inikezwa umphathiswa laa nto ngokomthetho. Kuthiwa mayibe ngumphathiswa oyothi esi sikolo siyasivala, sizawusidibanisa nesiya.
xa ekwesasikolo uzawubonisa into yoba ungathi xa uzijongile ezi zikolo ingathi xa uzijonge ngamehlo zikufutshane esinye kwesinye, kodwa xa uhamba apha phantsi umgama uzawunqumla ehlathini, uzawuwela imifula mhlawumbi. And i-reality ngoku kugcwele ubugebengu obungumangaliso. So xa usenza le nto ye-rationalization sukwenza abantwana babe ngamaxhoba obugebengu obudlangileyo ekuhlaleni. Again, le nto ibithethwa ngutata uMatakane, siyayitsho qho into kokuthi amagumbi kusekho amagumbi aphuphumalayo. And ayizuba lula ke suthatha abantwana kwesi sikolo ubase kwesinye isikolo ungaqinisekanga into yoba ikhona indawo azawufundela kuyo. Ngoba besike sanexesha apho uqala kwathatha ugrade 8 and 9 asuswe apha eprimary asiwe high school. Xa ufika phaya ootishala bonelanga bootitsha abantwana. Ootishala base-high school ifocus yabo ngelinye ixesha iba phaa ku-grade 12 bafumana ipressure even kwakwi-department norhulumente. So ufumanisa uba abantwana ngoku ikhona i-element yokungahoyeki ngoba le nto siyingqamele. Yiyo le nto ke simane sithi qho kule nto hurry slowly kule nto idibanisene ne-rationalization, because likamva labantwana eli siliphetheyo. So befuna ke msasazi ukutsho into kokuthi lo mcimbi thina ke siyisathu siyayitsho into kokuthi makuqinisekiswe into kokuthi bonke abantu ababandakanyekayo bathatha inxaxheba ukwenzela into yoba sitsho into yoba futhi into yoba le nto ye-access roads to izikolo le bethe ke ngumcimbi kamasipala ebona apha emfundweni ezithilini kukho into ekuthiwa zii-district education forums apho ii-stakeholders including oomasipala baye babizwe bathathe inxaxheba khona. Zenye into funeka siyoqinisa zona ezo ezi-district education forum ukwenzela into yoba sikwazi uzithetha ngeengxaki zee-access roads. Umasipala ekhona phaya sithethe nge-safety, ikhona i-SAPS. So zonke ii-departments ziyabizwa phaya. Kodwa ndifuna kulenda ngokuthi msasazi kukho i-rural education policy ngo-2018 2019 kwavunyelwana into yoba makubekho, ngoba kuyabona into yoba le nto ibithethwa apha ebeyithethile nayo uMvoxele wayithatha utata uMatakane into yokuthi le nto ye-urbanization yokumuva kwabantu from i-rural areas ngenxa yoba beyofuna amathuba emisebenzi. Then kodwa bakhona abantu abazawushiyeka nabantwana kulaa lali bembalwa benjalo, and abantwana bafuna ootishala abaneleyo. Yilaa nto beyitsho ke ngoku utata uMatakane into yoba sithi abantwana bazotishwa ngootishala ababini kube nesikolo esiqala ku-grade 1 or grade R to grade 7 sibe nootishala ababini. Ithetha ukuthi uyababulala abo bantwana. Yiyo le nto ke ngoku laa rural education policy yayisithi kwizikolo ezinjalo ootishala babe yi-6 regardless of ii-learner numbers ukwenzela uba bantwana baloo ndawo bafumane quality education. So sithi uba singakhe si-implemente loo nto msasazi le rural education policy singakwazeka ukuadreseka ezinye izinto singarashanga kakhulu kule nto. Asithi mayime into ye-rationalization but masingayirashi into ye-rationalization because ine-serious implications kwi-education yabantwana babantu abangenanto. Inkosi Alright, msasazi. enkosi kakhulu. Bawo Matakane, zithethile izithethe esezithethile ngoku. Ndifuna xa uphendula xa ungena nawe kweyakho i-comment isikolo kuthiwa nantoni enzeka esikolweni okokuqala i-true reflection of i-society isikolo esikuyo. Now ezi complications okanye ke ezi zinto zingqunge isigqibo esithathwa phambi ngoba sithethe ngalo mcimbi udibene ne-rationalization, kuwe zithini kuni njenge-school governing body yonke le nto igqitywa ukuthethwa ngoku? Xa ujonge irole yenu as i-school governing body, izinto ezijongwayo before kuthathwa i-decision yoba kuthiwa mayiqhume i-rationalization kwisikolo A. Imike, uvale imike. Uyimutile nje, yes.
unmuted that. Kame sitsho ngoba sinomncedisa kweli cala lam mna ndim-amyuthele kweli cala. Yeah. Yeke thini. Madoda nantso ke. Cofa nje kulo mic lo ndibomvu. Cofa kulo ndibomvu nje bawumatakane. Yeah. Okay, yeah. Inkosi. Into yokuqala nje ukuthi i-education yethu iya control i-government yethu nabo ba control ngoba uyabona i-question ye-austerity njengoba umama bayisho austerity measures ukuthi ba budgeta ngabantwana bethu bathi austerity measures because lento yokuthi bathathe ama-mega schools like secretary asho ukuthi ama-mega school. Now amapolisi we-department because thina nge-governing body bayenze i-policy then baza ne-policy nango i-policy singatshelwanga singaconsultiwa singayenza looks and mara i-South African Schools Act section 20 isho kahle ukuthi no anything department I mean izoyenzeka esikolweni like for instance i-regionalization you can't do i-regionalization without consulting ama-school governing body mara bayenza bangaconsultanga ama-school governing body. Mawuya ku-Education Employment Act section 6 izokutshela the same thing ukuthi no there's nothing you can do without consulting a school governing body. But by regionalize, what of you but no, labo teacher outside abantwana siyabathatha sibayisa kuphi and all those things. And teachers because bayasebenza they don't have anything to do. Now, as we are saying, they are weaponizing these things because unomuntu ngasemuva kwe-government yethu ngasemuva kwe-Department of Education ethi hey produce workers. Workers. We don't want people who will be able to solve our problems. Was South Africa. We don't want people who will be creative, but create. That's why I am saying, good students, by am saying, by degree, I good students. We are going to education here to is a say but what we are saying is that department. Let's create education here too that will be quality, that will produce thinkers, that will produce creators, that will produce people who also solve our problems with. We have got a problem here, unemployment in South Africa. The slave masters will not come and solve this problem. We also know this problem here, unemployment, is advantageous to them because bazonika abantwana bethu imali yama 300 ukwenza nge300 khona manje 300 graduate how 300 uzoyenza because these things bawalokuba bayenza ba rationalize abo teacher bethu kusasa abo teacher bazophelelwa imisebenzi bangasena imisebenzi uthi no you are redundant, there is no work, there is nothing and all this. Short hits in short ngithi we don't want to see that as much as bas undermine. They are bringing these things into school without consulting us. But as Fudanga, as Nawati, that's why bayenza lezinto and all those. Sibanika abantwana kuthi ube nomsebenzi, sibanika abantwana kuthi ube ne-Department of Education, sibanika abantwana mara in 10 then bayenza ama policy then but no thina sifundanga asazi lutho esikoleni. Then they cannot consult us. I mean, listen, they bypass us. They don't even take care. Although South African Schools Act, as amended, 1990, Educator Employment Act, they don't consult us. But they don't consult about no as fundanga as abafunu ukumosha isikhathi ngabantu bangafundanga. Although umthetho uthi no, they must. We have got power, roles and responsibility. Esikolweni is there to as school governing body. Mara they override us.
and all those things. But you said this platform, government, I think government and Department of Education in particular must be listening to this. If these things, we are opposed to those things, because the slave master would not produce our workers. We don't want to produce our workers. Produce our workers are there's no work that they can do, because we don't want a system of education that will produce workers. We want a system of education that will produce creators of employment, thinkers, problem solvers, and now they will take them from from the rural, deep rural, and then transport. They don't give them transport. Let's cut imvula in, then labantwana betu. I mean, 2 hours walking, 2 hours walking to school. Imvula maina, then those children are not going to go to school. Magudama unamifula igcwele labantwana ba esikolweni. It will depend on how many days do they stay at home. But at the end of the day, they fail those children, then you have got a base for poor, poor employment. Then we have to tell about school and all those things. I pay electricity. It must come to an end. Let's have an education that will produce thinkers, that will produce creators, that will produce problem solvers. Nkosi ba umatakana kwelacala ebonakala ke nguye ke uba ungumzali pha ekhaya nguye omele wena apha njengomzali njengeke uphuma phayana kwi-nurship icacisa ukuba kananjalo kulo mba sincokola ngawo namhlanje bona bengamazali banqisha phantsi ngelithi asiyifuni kwaye futhi siyihesha ebeke izizathu ke ezibangela babe bakanti bayesha esithi iiyure zithathwa ngabantwana bethu ukubheka ezikolweni kananjalo ukungaconsultwa singabazali khona umthetho uvuma ukuba masikonsaltwe singabazali xa kuza kwenza le mithetho zihlomelo yokuvalwa nokudityaniswa kwezikolo esithi ke ethethela wona njengomzali esithi kudala beyikhaba besithi kuba izikolo ezisezilalini ayona nto ibonakalayo kukuba isebe okanye amasebe adibanisana nesebe lezemfundo xa bethetha bona bengabazali kuvalwa indlebe kananjalo zinintsi ke izinto ezikhankanyileyo utata kwelo cala nawe buyaqala ivula ithotho lakho masikwamkele uphulaphula ungaphambili isikolo sakho i-VSR FM ufika siphantsi komxholo ubucelwe nini ke ngabaphulaphula kuba mkwathi nawe Maliwa siphatheleni abantu abazeke kuzothethwa ngale ngxaki sinayo ithi xa ibizwa i-rationalization kuba izikolo zakuthi ziyalambatha nathi singabazali siyabethakala kwezimeko ebekhona ke usisimavuye bethethele ezemfundo nayo kweli cala ecacisa ezabo izizathu phambi kobana ndiye kwabaphulaphuli wena Maliwa ndiyafuna xa sibuya sisiya phayana kubawo unyana katata omkhulu ba untame kwela cala sike sivubona ngaba kulaa nto besithethe ngayo isecaleni izinto ezifana no-rural no-migration nezinye uba bona esona ndiyasiva esabo i-stand form point sesokubana ngaba bayathi as much as besithi ingenzeka kodwa mayinganyanzelwa ubana ngaba mayikhawuleziswe zonke ezi zinto zirashwe nalapho simavuyi ke besicacisa sithi khona sele kunjalo isebe kuyabuzwa ukubana ngaba bani unayo ikliniki endaweni ethile xa engenayo uthini ngesikolo kufutshane laa ndawo nelaa cala lenja khona ukuze sicacelwe phakathi komzali kwakunye notishala phakathi kwakhe ke uMr Matakane kwakunye naye uMr Ntame kwelaa cala asicacisele nje bona bengotishala eneneneneni mayicace icala bathini liphila bicala bathi nyhani hayi mayenzeke mkwathi into nje ingenzeki ngokukhawulezileyo okanye bathi bakhona otishala bathi mayingenzeki njalo kuba zikhona izityholo Maliwe zibekwezo kuba kusenokwenzeka ezinye izikolo zilambatha nje zezokuba isiphatho esikhoyo ezikolweni abazali bathatha abantwana babase kwezinye kodwa ke zonke ezo zinto sabuya sizincokole 0738491740 masibathathe bathi ngolicana. Mandibulise Mqwathi, mandibulise Dikela Mhlekazi namahlakani amandwende ke wethu alapho estudio kwe ngakulo mcimbi wokwezemfundo uphethweyo. Masimbambe kwelicala umbathane siqala apha emnxebeni sifa abanye bathina kwelicala imbathu lena molo bhuti molo tata ngilapha eBhongweni eMthatha. Alright. Webhuti wami kumasipala Dombaxa wase-OR Tambo ndiphansi kwe-KSD into endifuna
ukukhalaza sitsho njani yonto incwadi xa zidilivarishwa ekuqalekeni konyaka azifiki ngethuba like i-stationery yonke ezancwadi nee-textbooks ifuna uqonda ukuba yenziwa yintoni udileya phi zifike incwadi sekuthiwa abazali mabathenge incwadi sesizithengile incwadi ziyofika incwadi later ifuna uqonda ndicacelwe apha kwezo ndwendwe zakho wena bhuti ndingu-Mr. Matyholo apha eMthatha. Hayi, mntu kaMatyholo. Okay. Mntu kaMatyholo sisatsho nge-rationalization sizababiza bazothetha nge-stationary. Si-stationary wena Okay. esofuna kuthethwe ngaso kodwa ndingakuphuli sizababiza xa funeka kuphendule umntana uvula umsele. Yeah, kodwa mntakaMatyholo kulo mxholo siwubekileyo unayo into yokuyiphawula ku okanye uwuvile uwubambile? Ndiwubambile ningawubambanga. Okay, mandikwenze ubambe ke. Okay. Sithetha apha ngenguqu eyenziwayo xa kuthathwa Mandimamele ereyidweni. Okay, kungxaki Okay. Okay. Alright, mntu kaMatyholo thatha usibeka phaa ke imizuzu mingaphi na-25 phangona sithi licala emveni kwentsubishi mkhaqhube mcethe. Mandingene ke emxholweni ngumcethe lo ndilapha ecala. Mqwathi ndiyamva omele isebe likaSATU wabizile kamagama uthi bekusenziwa i-realignment kwakho icloser namanye kamabini awabizile uthi mane ehona. Mna ndiyibone le nto izomosa njengoba kuthiwa kuya-realign kodwa ndifumanise uba ibirayithi laa ndlela bekuqhutywa ngayo kuqala. Njani le nto ndisitsho? Ibe nee-disadvantages ezininzi kakhulu le-realignment. Okokuqala, umntana ebefunda from sub A ayophuma ku-standard 7, ibisezizistandard ke ngoku. U-standard 7 esejunior, athi ke ngoku apase aye kwenza u-8, 9, 10 e-high school. Ngoku kule realignment kwafika ii-grades ke. Le nto kuthiwa ngu-grade 7 ngu-standard 5 lowa. Ithetha uba ngoku xa ipase u-grade 7 lo mntana u-grade 8 yomqala e-high school, that is u-standard 6. Jonga ke Mqwathi 6, 7, 8, 9, 10 ziiklasi ezintlanu zonke eziphaa e-high school. Imisteyikhi ayenzayo lo rhulumente, aba bantwana ubanyusa nje bayokugcwalisa phaa bayokwenza influx e-high school, akaqashi zitishala. Laa nto yenza uba abantwana bangahoywa xa befika phaa ngoba bafika abatishala baphaa e-high school bejonge ezaa klasi zintathu. Ngoku xa kunyuswa another 3 yeklasi, that is 6, 7, kube kungekho tishala ziqashiweyo. Nangoku sine-homework esizenzayo sincedisa apho, ufumanisa uba unikwe i-homework for the sake yonikwa nje, ayilandeleki kwale homework ayinikwe qha kukwenzela uba for the sake abe ubhalile. So ndizama ukuthi ke lelinye iphutha esibona uba urhulumente uyimosleka imfundo kuloo ndawo. Iphinde kule closer ke ngoku. Kule closer zivalwe izikolo nyani kwathiwa amanana kuzawuba kwisikolo transport. Namhlanje nakusasa nangomso abantwana bethu basatshona emilanjeni abazukulwana bethu, bamkana emilambo bebuwela imilambo emikhulu besiya ezikolweni, dololo iScholar Transport. So ndifuna ubuza apha kwisiteji esisesathu, ingaba ke ngokubona bayibona into efanelekile le bayenzileyo kule nto kuthiwa baya-realigna benza nee-closer phantsi kwezi ngxaki ndizichazayo ziveleleyo zingaka. Sithini isisombululo sabo kule meko ngoba abantwana nangoku basatshona emilanjeni. Nangoku ootishala e-high school basakhala babahoyanga abantwana bayokugcwaliswa phaa kwawugqitywa kongezwa staff akwaqasha. Inkosi make ndime ngumcethe lo. Inkosi uba Cela kandiphendule ke ukuba ulo wesithathu. Okay, ngethemba lobana uyabhala kwela cala. Masithathe omnye sithathe bebe babini sizokhawuleza size kuwe bawo mzukulwana kabawo omkhulu bawo Ntame kwelo cala. Bathi kweli cala ngombathane lo. Ndikhahlele kwisizwe ndithi nqangane intsiba ingxilimbela emaXesibeni apha eNgqoko. Ndibulisile msasazi kuwe neendwendwe zakho molweni nonke njengempela. Msasazi, masidadele enzulwini.
Msasazi, uze nomxholo oyinhlungu nokudala ndiwunqwenela. Uyabona msasazi, ubuthetha ngeenkokeli ezisikhokelayo emhlaba uhlangene. Uthetha ngabantu ekungathiwa xa bebizwa kuthiwe ayingobantu abasithandayo isizwe sabo. Msasazi, akukho nto ibuhlungu nedalwe impixano ezikolweni zethu njengendlela eyenziwe lolu hlengahlengiso balibiza i-rationalization iindwendwe zakho. Into abayenzayo msasazi, iinkokeli zethu kwisebe lezemfundo, awukwazi ukuthetha ngabantu uthethe ngabo ngaphandle kwabo. Abantu abangabafundisi babantwana phambi koba ufunde uqale wawufundisiwe ngumzali. Fanele uqale udibane nomzali ofundisa lo mntana, uve kuye into yoba ngoku ndithatha uxanduva le nto yoba ndibe nale ndlela intsha ndizawuvela ngayo leli hlobo, consultation. Ezi nkokeli zesebe lezemfundo silala neli namhlanje, ngomso sivuke kuthiwa makwenziwe enye. Bathetha ngolu hlengahlengiso ngaphandle kwabazali, kodwa abantwana bafundiswa ngabazali. Abayijongi imicelimngeni ezawuthi ilandelwe lelo solotya bacinga ulifaka. Ukuba bona bahleli phambi kwezaa khompyutha babona umbono, bawubona ubulungile, nokuba awumhlanga, nokuba ujonge ezantsi noba ujonge phezulu, bathi bazali nantso siyaninika. Kutheni beqhube lo hlobo msasazi? Ngoba into eyenzekayo msasazi, olu hlengahlengiso lubalimazile abantu basemhlaba uhlangene, ngoba okokuqala imicelimngeni abayijongi. Imicelimngeni yoba zingakanani ezi ntsana bazihlengahlengisayo, zincinci. Ezi zikolo bazivalayo bathi zona zincinci, yintoni ebangela uba zibe abantwana abancinci ngoku? Ukuhamba kwabantwana beleqa amahlwa alihlaza kwezinye iiprovinsi, i-migration of student. Ibangwa yintoni i-migration of student? Into ebangela uba abantwana bahambe msasazi bakhetha ukuya kwezinye, umzekelo iprovinsi abayithandayo abantwana zimbini, yiKapa ibaleka phambili neGauteng, ngoba ibele ephaa esebe lezemfundo yohluke kakhulu kuneyalapha ezilalini. Bona bathatha ezi zinto bazibona zenziwe ezidolophini bazozenza elalini, kanti imeko yasedolophini yaselalini ayifani. Babaleke ke ngoku aba bantwana bathi ubuqhaqhawuli beJerusalem apho sibubona khona, sibubona eRhawutini naseKapa, siyahamba sibheke eKapa. Babuye bona bathi amanani mancinci. Azawuthini ungabi mancinci? Kuba imeko yezemfundo abayenzi bamayifani. Imeko yezemfundo ayifani kula maphondo. Loo nto ibangela uba abantwana bazeye kwelinye iphondo bakhetha ukuya kwelinye iphondo. Alright, noko sivakele ezinye mbathane kwelaa cala. Mandilungise nje ngeli xesha ndisalungisa kwenzela ezabanye ezawungena mpuluswa, mandibaleke ndise kuwe nto kaliwe kwelo cala. Ewe, masive bawuntami, nantsi imibuzo noluvo oluthe labe kanti luyavela. Uyanqwenela ukungena? Mandibulele msasazi, Ewe tata. ndibulele abaphulaphuli ngokuba befumene ithuba lokuveza imbilini yabo ngemfundo nekamva labantwana beli lizwe. Ezi zinto abazithethayo zisivula amehlo, zisenza sintlantlatha amadolo kwelinye icala kwizinto esimane sizithetha, ngelinye ixesha ke zifike kwiindlebe ezilukhuni
ngoba ke mhlawumbi funeka sahlule thina phakathi kwethu nesebe lezemfundo. Thina asithetheli sebe lezemfundo. Isebe Okay. lezemfundo belimelwe ngumama uMboxela. Thina ezinye zezinto abazithethayo zezi zinto sizithethayo. Mhlawumbi makhe ndikrobise nje ngokukhawuleza msasazi abaphulaphuli, ngoba kuyabaluleka umane sikhumbuzana into yoba sinendawo esisuka kuyo, sesikule ndawo sikuyo nje, nendawo esiya kuyo. So ziyabaluleka ezo zinto. Apha kweli phondo leMpuma Kapa msasazi, ngo-2010 zawukhawulezisa, umphathiswa wezemfundo wayenikezele izithuba ootishala abayi-68,000 ngo-2010. Ngo-2025 ootishala abakhoyo kwisystem bayi-52,817. Unokubona kumahluko usuka kwa-2010 uzotsho ku-2025 into yoba ehle amanani ootishala ngeyona ndlela. Ithethe ukuthi ke izithuba zootishala, izithuba zona ziyadendwa. Yeke uba kungakade kudendwe iziqu ezi zingootishala. Ukuba ngo-2010 yayi-68,000, ngo-2025 ngu-52,000, inoba bangaphi, zingaphi ezo zithuba zingasafilishwayo. Yiyo ke le nto uzawumane ubona usiva kuthiwa kukho izikolo ezinootishala ababini nabathathu usuka kwa-grade R uyotsho kwa-grade 7. Zikhona apha eMpuma Kapa ezo zikolo. So ziyayenza ke le nto ibulala iquality yemfundo ebantwaneni. Zibenze ootishala basebenze phantsi koxinzelelo. Sinezikolo msasazi apha eMpuma Kapa apho khona kusenziwa laa nto yakudala kudityaniswe ugrade 1 ugrade 2 nograde 3 eklasini eyi-1, bafundiswe ngutishala oyi-1, ezo grades zinjalo. Ziimeko esiphila nazo ezo. Yiyo ke laa nto bekhe ndathi xa ndithetha ndizawugqibela, ndathi ukuba besinovuthulula idocument ka-2019 ethetha nge-Rural Education Policy, into yoba i-primary school ukuze kufundiseke kufundwe ifanele uba ibe nootishala bangaphi. So sinaloo ngxaki ke ye-number of teachers kwizikolo zethu. Izobuyela ke kulaa nto ibithethwe ke ngumntakaMboxela, wathi sinento ekuthiwa masibophe ibhanti, belt tightening. Utata uMatakane yena athethe nge-austerity measures. That's why sisathu nge-23 kale ntuke yale nyanga sisuka kuyo ka-April besinematch enkulu ebibheke ePretoria. Besiyolwela le nto ezi-austerity measures kwi-education because kunezinto ezingakwazi ukwenzeka. Umzekelo, le ndithetha ngayo yoqeshwa kootishala, yoqeshwa kwi-security, yoqeshwa koo-clerk ezikolweni zethu. Yoqinisekisa into yoba iincwadi zithengwa zibe yi-quantity ne-quality erayithi. So that's why besiyomatshela loo nto to uMinister uGwarhube noMinister uGodongwana nge-23 ka-April eSATU. 30,000 teachers besisematshini ziyolwela loo nto. So ndiyafuna ke msasazi ukuyitsho into kokuthi lo mcimbi udibanisa siwuphetheyo ineneni singayitsho into kokuthi thina siyiSATU sithe ke ngoku de kubekho imbizo okanye indaba, rationalization indaba kweli phondo. Makhe kuthiwe qha ngoku ke kumiwe, ngoba sasinqandile le nto isaqala, sathi singaba sisenzile nasiyenzile nophando loqinisekisa into yoba xa sibasusa lo grade 8 and 9 phaa kweza junior secondary schools, ingaba bazawufike babe nayo indawo, banele ootishala bobafundisa, zikhona iincwadi, zikhona i-infrastructure njalo njalo. Yiyona nto sasithe makuqalwe ngayo kuqala, uqinisekisa into yoba uba uyabasusa kwischool A ubasa kwischool B uzawufika ezi zinto zikhona.
Ikheke kwakho ithuba ke msasazi loba kuthiwe apha kubehloli lisebe lezemfundo. Ndinewari ngekho ngoku natsi kuMiss Mboxela. Bathi bona phaa eprovinsini uligwala umhloli osazawuhlala no grade 8 and 9 kwi-junior secondary school angamsi kwi-high school ekufutshane. Kwaxa kuba ke ngoku izawuba yi-competition nobonakalisa into babantu abangomagwala, kodwa kwelo cala babe becompromise ikamva labantwana, because ezi ngxaki zikhona ngoku ziingxaki esasizinqandile. Sithi awukwazi basusa abantwana ungenaso isikolo transport. Qiniseka kuqala ngento kokuthi sikhona isikolo transport, then uthi ke ngoku mabasuke. Kulo mcimbi udibanisa ne-consultation ureyizwayo ngabaphulaphuli, lo ukuba msasazi uzawurationalize isikolo okanye uzawumeasure usidibanisa nesinye okanye ucinga ukusivala, ithi South African Schools Act kufuneka uqale uconsulte i-SGB nee-parents ne-school community salo area for 3 months. Le consultation senziwe utsho wena wesebe lezemfundo into yoba ndineenjongo zokokuthi esi sikolo mhlawumbi singasidibanisa nesiya. Nithini nina bantu bale ndawo? Ubanike iinyanga ezintathu loo nto, phinde ulindele iresponse yabo baresponde after eza nyanga zintathu, uphinde ubanikeze ithuba kuzofika umphathiswa, because apha ibhuti wakho wona le nto kakhulu. Ngoku besiyinqanda njengoba sinqandayo siyisathu, sinqanda nomhlolo efuna uyoba nguye ngoku othi uzawuvala isikolo. Simbuze ke thina, uvala isikolo ngubani? Because i-act iclear ithi umntu onelungelo lokusivala isikolo okanye asidibanise nesinye ngumphathiswa edibene ne-school community. So le nto ithethwa ye-consultation injalo yona, ikhe ubone uba kukho i-competition eyenziwayo esingayazi uba ke le nto yale competition incedisa kanjani abantu abangenanto belizwe. Ndiyafuna ke msasazi ukuyekelela ngokuthi umcimbi weskola transport mhlawumbi sesifumane lithuba, iphondo belikade linikeza uthi umthetho policy ithi ngu-5 kilometers, umntana makangahambi more than 5 kilometers usuka ku-school A okanye kule area esiya esikolweni. That's what the policy is saying. So ufumanisa uba abantwana abanintsi njengoba bekuchazwa apha bahamba 15 kilometers ukuya 15 abe na-30 kilometers. Yi-violation ye-right yomntwana leyo. Ikhona ke i-NGO ebikhe yahamba yawumangalela isebe lezemfundo kuloo nto, into yoba bonke abakhwalifayayo ngokwepolisi. Into esinoyivuyela ke into yoba isebe lezemfundo liye lavumelana nesebe lakwa-transport into yokokuthi make ku-implementwe ipolisi ngale ndlela kuyiyo. Silapho ngoku ekufanele uba sigade loo nto ngoku into yoba kungathathi umntwana katata usitokwe abathi bephuma kwasitokwe abantwana bebathathu kuthathwa ababini okanye oyi-1 abanye bahambe ngeenyawo because kuthiwa imali asinayo. That's violation ye-right yomntwana leyo. Endifuna uyitsho into kokuthi isebe lezemfundo nesebe le-transport zivumelene kuloo nto yoqinisekisa into kokuba abantwana bayanantsika. Yokugqibela, kulo mcimbi we-redeployment yootishala, yokwehlisa ukusenyuswa ootishala ngenxa yento yoba kusithiwa amanani abantwana atshintshile, yile ka isibangele into yoba ngoku sibe nento ekhunyuswayo. Siyakhumsha kapha kwa-education, ungasideleli, sithethe ngento ye-multi-grade teaching. Yabona wena mntu kude apha kwamfundo ungacinga uba yinto ebhetele xa sisithi we-are multi-grading. Ucinga uba sikhumsha into ebalulekileyo, into esisingesi esibalulekileyo. Sithi sidibanisa ikudibanisa abantwana eklasini A1, grade 3 and 4 babe seklasini A1. Umbuzo sizibuza wona qho ke kule nto, ingaba bafundiswe yiphi isyllabus aba bantwana? Ubudibanisa u-4 and 5 eklasini A1, ufika afundise yiphi utishala xa engena?
i-syllabus. Okay. And yile nto izawubhora abantwana kwelinye icala because uba uzawufundisa lo wakwafu la msebenzi wakwa-grade 4 owakwa-grade 5 usepasile pha Yeah. kwelinye Okay. icala. So sinezo challenges esiconfrontene nazo kule nto edibanisa nale nto inemfundo mthaka. Sikumkhono phambi kwentsimbi yeshumi elinanye kusebusuku kunjalo nje kodwa ke bawumatakanye ndizawucela uchiphe in bawumatakanye eyona nto ndifuna ke ungene kakhulu kuyo mhlawumbi zithini ii-views zakho ngoku kwizinto sele zithethiwe both ngumphulaphuli kunye nee-panelists ezikhoyo kodwa uMiss Mboxela apha ubalule izinto eziliqela esithi abantu bayamagreyitha ukusuka kwezi ndawo baye kwii-urban areas. Loo nto leyo ibe ne-impact kwi-decision ethathwayo ngeso sikolo eso kule nto ine-rationalization phakathi. Now, njenge-school governing body, nine-role eniyidlalayo njengabazali esikolweni. Mhlawumbi ezinto ningoneliseki zizo nina as a-school governing body, anoneliseki only based on izinto ezenziwa yile department yakwa-education okanye nizijongile nezinye ii-factors around into ebangela uba sithethe ngale rationalization yoba kuthiwa siyavalwa isikolo A because abantwana bakhona bafew abanye bamuvele to ii-urban areas. Nithini nina xa niphawu lapho? Ukhawuphinda unmute futhi uyimutile bawumatakanye. Khawuphinda ucofe futhi la ndawo ibomvu bawumatakanye. uyayizama pha ndibona uba khawuthinde ukuzama apha kum ndibona uba anokunmutana. Khawuphinde ke Isa bawumatakanye. ikrweca nje ithephe kube kanye bawumatakanye kulaa ndawo ibomvu. Hayi ma. Alright. Okay. Yeah. Okay. Yes. Ithole I think inkosi kakhulu abaphulaphuli babuzile ukuthi if abantwana bethu bazohamba baya kuma province ayi-2 la eSouth Africa, eGauteng neKapa, kwenzwa yini? Because abazali bathi bafuna equality education. Bacabanga ukuthi mawufuna equality education ufuna uye eKapa, mawufuna equality education ufuna uye eGauteng. Ma use Eastern Cape, ma uya esikolweni uyela nje abahala ngeke uyithole equality education. Then sifuna sibuze ukuthi na quality education yini lento le? What is this thing ibizwa equality education? Education isisombululo se ama challenges wethu wokuphila. Sibona ukuthi sengishile lento ukuthi equality education isho ukuthi abantwana bethu bangaziyenzela imisebenzi. They will be creative, they will be able to solve our problems khona lapha emakhaya, because education eshu itshela ukuthi amalaleni umsebenzi useGauteng, umsebenzi useKapa. Lapha ekhaya akunamsebenzi ngoba i-education yethu ibafundisa kanjalo. And ubani umuntu wase behind that slave master uye athi no education le benzani education uproducer ama-workers nje, ama-workers. If ingaproducer abantu bazocabanga bazoyenza lezi zinto sizosetshena abobani bazosebenza ama-Pick n Pay, abobani bazosebenza ama-Shoprites, abobani bazosebenza kuphi and then base move. Now sithi parents sukumani ngenyawo, the time is now. Nihambe niyobuza umbutho, I mean department, yes, department, kuti abantwana bethu bahambe la
asafuna abantwana bethu bahambe, asafuna njengoba sithi asifuna we are refusing. If we accept this as austerity measures, in 5 years, 10 years to come, forget about education in the Amalalini. Nakuphi mhlawumbe Eastern Cape izovalwa, abantu labane banemali bazothatha abantwana babo babayise eKapa, abantwana babo nalapha neKapa uzoedelela ukuthi akuna quality education. Then izokuthi the slave master uwinile, lento ayifunayo bona khona 30 years khona sibona ukuthi no, the best way education is to have the early childhood development in the schools. Icrash lama-crash afuna angene esikole after 30 years khona sibonayo ukuthi no, sifuna sifake ama-crash. Then siyazi khona manje kunezinto ezibizwa ukuthi amasiphi, abantwana bethu baya esikolweni from Monday to Monday, instead or abantwana bethu baye only 4 days to school, mara baya Monday to Monday. And kufundiswa nje ukuthi uphase exam, phasa exam siyajabula lapha uphasa exam, mara then then these children, they don't have employment, abana employment. Then you sacrifice, then usebenza khona i-Shoprite, usebenzela or uyosebenza i-Kentucky, or uyosebenza i-chicken licking, or uyosebenza khona ngegown. Then you turn around, you say no, le country lena ayisiniki umsebenzi. Inika umsebenzi kanjani ngoba nifuna niye esikolweni nikwazi ucreate imisebenzi. Bese bantu bangaphandle, slave masters will not create umsebenzi for nina. So parents sukumani ngeenyawo. Now time is now. Siyazi ukuthi alisasistrikela ama-service we-electricity, wemanzi, nani, without striking for your own education of your own children. Sukumani ngeenyawo parents, ne parent ni esikolweni go involved in the education abantwana bethu. Alright, enkosi kakhulu uba umatakane kwela cala. Masibathathe bonke ke ngoku abaphulaphula kwenzele sizokwazi ukukhulula le ndwendwe zethu, sibani sizinike ukugqibela zihlakulune kwaba bangele sizokwazi ukubakhulula. Masingene etanci yabakubantu lona ndicinga uba nguDlamini lo, uthini yena? Molweni mntakasitoko, molweni. Hey bhuti, ndiva kabuhlungu uDlamini lo Mabele ntombi. Lo bhuti sanophuma apha ngoku nalaa nobhala we-SGB. Tata lanto bayithethayo into bazibekayo umsasazi wam zile ntlungu sikuyo kule ndawo ndikuyo yakuMabele ntombi, kwezi zikolo zisusiweyo. Ungathi bungakume tata uMapelaleni kumlamba apha kuthiwa kwaXaba kaSobizayo, ujonga abantwana basuka eMnqwazini babheka kwezi sikolo sicuthelwa abantwana, iphinde ibe ngaba yabasuke e-high school. Akho ndawo yowela tata, azinethanga imvula esisuka kuzo, akho ndawo yowela. Isidima sezikolo zethu hayi siphelile msasazi wam, siphelile mntakasitoko isidima sezikolo zethu. Usikube nosizo nobona abaprinsipali ngoThixo engumama ohloniphekile lo, enguprinsipali wezaa sikolo, isikolo sinabantwana sinamanani nje hayi kancinci. Ngoku ingathi ngumntu longasaqondiyo ngoku, ukubona into engasaqondi kakuhle uyamsizela ngokudlula ngotitshala ukuthi noba kude kwinto tinotitshala phakathi. Uyale into yenziwa apha ngoku. Ndonqena nje ubize ligama lokuthi abantu zingqeqe, abantwana ababonakali baphela emadolweni, but unyanzelekile uba uphangele usemsebenzini. Hayi urhulumente omnyama usikhuphile isidima sezikolo zethu ezilalini. Ke kungcono noba nto biyekwe ezilalini ke yenziwe ezidolophini. Bendingavuya ngangcine. Abantwana bawela imilambo, iindonga zigcwele amanzi qhu, funeka umntana eyile esikolweni. Nezi zikolo ukhona nomthetho wobana lethi ngoizulu libonakala uba liyezisa. Nali izulu libi, abantwana bangakhutshwa ezikolweni. Hayi ndisamamele mntakasitoko, ndisamamele. Enkosi. Enkosi kakhulu, masikhawuleze sithathe abanye bathini kweli cala. Gqibela nje msasazi. Umama ndimva kakuhle, bendirhala nje uba ake andiphe apha. Uthi i-Scholar Transport sixhomekeke ku-Public Works, kwi-department yakwa-transport. Bendirhala ukutshekisha ngubani ovala isikolo, because apha thina xa kuvalwa izikolo jikelele
zange kuxoxwe na-public works, yayingu-education owayesithi uvala izikolo, i-transport izawukhona. Izikolo ezininzi zivalwe zinabantwana ababaninzi. Umzekelo, isikolo saseNceba sithotywe sinabantwana abaninzi. Andithi silweli kuba isisikolo sendawo yam, ndililwela kuba ndisazi i-transport ayikho neba bethetha ngayo. Ngoku bakhomba ku-public works. I-transport ebezikhona abazibhatali ukusuka ngo-October kunyaka ophelileyo ukuzoma ngoku. Bawugqibe babathi imfundo ibalulekile emntwini omnyama. Yayibalulekile imfundo emntwini omnyama, masithetheni nje kakuhle. Ayisabalulekanga ngoku, ikhokhelwe ngabantu abamnyama. Enkosi. Nkosi kakhulu. Masithathe wokugqibela sive ke ngokuba uthini yena sizonika indwendwe zethu phambi kona sibe kanti siyavana. Tata umsasazi mandibulise Nkosi. kuwe. Bulise neendwendwe zakho. Umsasazi wami namhlanje nize nenye topic. Ndilapha mna eWetlisi eDonga. Umsasazi nguMr Mabilwana ndithethayo. Ndiva kabuhlungu umsasazi xa kuthethwa ngale topic. USATU nazo zonke iindawo mhlawumbi ndithi apha eSouth Africa esithe sathi sokuva le nkqubo bathetha ngayo namhlanje bezowulila apha namhlanje. Uyabona ngoba bazokhala bakhala sekulate msasazi. Khange yenziwe i-consultation njengoba besitsho ootata apho. Khange consultwe even i-community njalo njalo. Ngoku baza nantoni, yintoni lizawujika itshintshe le nto ipolicy ka-government. Number one, uSATU noNAPTOSA nazo zonke iunion ezikhoyo phaa. But namhlanje bayaliva ulamvila elukhoyo. Ndimamela utata apha ethetha apha esithi izikolo fumanise uba uprincipal bayapeya behleli phaa. Utata umsasazi owayekhona ngaphambili, utata uMfenyana, uqala kwakhe kuloo nyaka ndingawaziyo ezo-adresa apha kwisikolo salapha eDonga ezile utata uMfenyana owayekayo wabhenshelayo. Eze nale problem ndayikhweshina umsasazi esayithetha wabeka ii-rules ezingekhoyo zikhona kuye, but indlela wayibeka ngayo wayibeka polite ukwenzela abantu bayithande. Kodwa namhlanje msasazi ipain namhlanje. I-question yami endayibuzayo uSATU uNAPTOSA babetheni bangakwazi ukonsultwa okanye bona bangakwazi ukonsulta u-education kule nto azoyiqala uyenzayo baze ngayo ipolisi. Msasazi kulate, ndiyaphinda kulate kakhulu uba bangazoza ootata bazokhala apha namhlanje ngoba izikolo ezininzi zivalekile, zivaliwe. Ndithetha ndilapha mna apha eSADA izikolo ezivaliweyo zininzi kakhulu. Zavandalizwa ezo sikolo ezo. uNompumelelo isijonge phambili, uNtabelanga, oKhanya, oZolani, zininzi izikolo zalapha eSADA azizikho ngoku, ziphelile. Ingaba xa bekhalaza besithi ngoku makubuyele back kuqale kujongwe ithini ipolicy ka-education nokusondela ebantwini njalo njalo, ingaba ezi building sele ziphelile zivalangayizwe ngabantu, zivalangayizwe ngabantu, ingaba ugovernment xa becinga bona zingaphinda zibuye? Ngoba apha eSADA thina abantu bayazi iSADA izikolo zininzi. Bathini ngabantwana abo baphumayo bahleli ngoku
emakwabo izikolo zona ziyavalwa. And ke abatishara ngokwakhala ngabo uba usuka apha asuke ngaphaya njalo njalo. Mhlazi ku-late grade mna andifuni nokuthi kukhona isisombululo kule nto baze nayo. Asizosibeka umsasazi wam ngoba sekonakele, izikolo zivaliwe. Yeyiphi page abazawuza nayo ngoku? Sibone i-damage phakathi kwethu kwi-community, izikolo bezine oomakhanya, oomasipala, oontabelana njalo njalo ezipha isathu usijonge phambili. Namhlanje azikho ezo zikolo ezo, abantwana bakwezinye izikolo baze eDonga, abanye baze kuPPP. Izawubuyiswa njani le nto bayithethayo? Masinyanzeleke Maliwa sive siyibethe ngasemva le kuba iyadistort apha ngasemva. Kodwa ke sivakele izinto ezibekwa ngubhuti kwelaa cala kwaye zicace kananjalo naye asixolele asenzi ngakuthanda mkhulu wasiva nje kuba sele zibethabethana ngohlobo. Maliwa, mandikunike uchochola phaa kwiindwendwe zethu zithatha abangenelwayo ngoqhubeka ke chungcembe ngohlobo sizokwazi ube kanti siyayivala. Yes, Bawuntame, ndicela siqale kuwe. Siyabulela kakhulu ngokuba nikwazile ukuba inxalenye yale ngxoxo kokuqala. Amazwi akho okugqibela mhlawumbi ngokweyamane nezinto esele zithethiwe ngumphulaphuli. Siyivale tata sinikhulule. Enkosi basasazi. Enkosi nakubaphulaphuli. Singabantu abaphila ngethemba. And singabantu abazinto ba xa sidibanise inhloko njengesizwe kuba khona isisombululo. Ndifuna uyilungisa kodwa into yoba nakanye thina sakhe savumelana nento yoba mayiqhutywe le nkqubo kungakhange kulandelwe ipolisi. Ipolisi ayonto yangoko ke msasazi. Le nto bendiyithethe ye-3 months ye-consultation kudala ikhona. Cha ingaba ke lilishwa lalo kona athetha kuyo kumsasazi umphulaphuli. Apho ke baye njengaluntu, because imfundo yeyoluntu msasazi. Njengoluntu bathula kwezinye indawo kakuthulwe, bakwazile ukuphakama abantu bazinqandela kwezi zinto, ngoba ndithe kukho ixesha apho bekukhe kwakho intlonti yokokuthi kuthunyelwa amagosa kuthiwe ningamagwala le nto ningakwazi uvala izikolo. So inoba ke bona bachaphazeleke ngelo xesha, kodwa ke isatu yeliphondo nakanye yakhe yavumelana into yoba makuqhutywe kungakhange kudityanwe noluntu. Yiyo nangoku sisemile sisithi sithe mayikhime le nto khe siyodibanisa intloko kule mbizo ifanele bizawuhlala apha kuJuni. So siyafuna ke msasazi ukuyitsho loo nto into yokuthi uluntu lubalulekile into yoba lusondele kwinto edibanisana nemfundo yabantwana nekamva labantwana. Siyayivakela entlungu itshiwoyo yezikolo ezivandalayiziweyo ekubeni kuvaliwe. Zeento sithi ke masiyozixoxa into yoba xa usivala umvalo iskul A ucinga ukwenza ntoni? Ilizwe msasazi line-shortage ye-skills. That's a fact. Sine-shortage ye-artisans. Ebekufanele uba sirepurposa ezi sikolo into skills centers xa sizivala from zizinto ezo esinoyozixoxa. Ubhutile wakumabele ntombi ngethamsanqa ndikhulele phaya kumabele ntombi. Ndizayilandelela le nto ke ayitshoyo, not kuba ke ndikhulele phaya, kodwa ke ukhankanye indawo endiyazi kakhulu because ndikhulele phaya. So zawukhe ndiyilandelele le nto yemifula ezazikolo abawela imifula abantwana. Kodwa siyayitsho into yokuthi makungabikho community ivuma okokuthi kubekho igosa lemfundo elizobanyanzela ngokuba kuvalwe isikolo singekho isikolo transport. Abantwana bezawuhamba imigama emide ngoba mhla nezolo sisoloko sifumana into yokuthi abantwana bayagetyengwa kwezi ndlela sibazihambayo ekunqumleni ematyholweni ekuweleni imifula, abanye bemke nemifula. Asinawuqhubekeka ke msasazi njengesizwe sibona into yoba kwenzeka ntoni, sithule sisonke izandla sonke sithi akho nto iza kwenzeka. Sizawuqhubekeka thina sinqanda ezi zinto. Bakhona abaxhamlayo kokumamela xa sinqandayo, kodwa ke bakhona basavale iindlebe
aba sicengacengana nabo into kokuthi sibulala ikamva lesizwe. Ndiyafuna ke msasazi xa ndiyekelela ukutsho ukuthi ukuba sisizwe singabamba laa ntetho yayike yenziwa ngutata uMandela ngemfundo, athi kungemfundo apho intombi yesikhwabakazi ingangugqirha, kungemfundo apho unyana wesimbamgodi angangumphathi mgodi, kungemfundo apho umntwana kanofama angakwazi into yokuba abe yimaneja yefama. Uba singagcina Alright. loo nto sazi into kokuthi sikhule kwiindawo ezahlukileyo, sinee-backgrounds ezahlukileyo, kodwa imfundo isenze into yoba sikwazi ukuthetha njengangoku sithethela isizwe. So imfundo ibalulekile, masingayideleli siluhlango lomnyama. Enkosi. Nobhala weSATU kwiphondo leMpuma Kapa sithetha ngoba uMalibongwe Ntame uyazivela ke isinto asitoliko aba uMatakane njenge secretary we-SGB eMzantsi Afrika. Amazwi akho okugqibela tata sizawunikhulula ngokupheleleyo. Athina amazwi okugqibela kwizinto ezithethiweyo ngumphulaphula ekhaya nezinto enizithathayo ngokenihamba nazo enicimba zisilungiso ukubheka phambili nje ngezi-stakeholders the basic education eMzantsi Afrika. Ethi ngibonge msaklezi kakhulu ukuthi nisinike lesikhathi lesi. Kodwa ngithi sinama challenges la ekhaya, challenges unemployment, challenges poverty, challenges inequality, challenges school safety. Those are the challenges. Kodwa, city, in short, the answer is quality education. If you want employment in the country, if you want violence against women, violence against bullying in schools and all those things, quality education. Inequality, quality education. So sithola kanjani quality education? Ngeke sithole quality education if we don't stand up like we stand up for any other thing. As women abantu basemzansi, especially parents. Parents, stand up. Let's stand up. We have to organize you to go and sleep at the provincial education offices. Niyolala lapho kuthi nidimande equality education. Ngeke khona manje ukhuluma ngama austerity measures, it means that ama-class ulokhu bebakhuluma 1:45, 1:40, 1:30, 1:30, but in your schools 1:100. So if you don't stand up and demand your rights, ukuthi abantwana bethu bathole equality education, no one will stand up. If ngikhuluma slave master is behind this, uyenza ukuthi like education yenu iproduce ama-workers that we are going to work in the mines, that are going to work into their shops, that are work into less time is now. Yeguti parents, let's stand up. School governing body, organize parents all over. Organize parents, call parents meetings in your schools and demand quality education. Quality education, not tomorrow, not today. Quality education now. Also that abantwana bethu remember saya abo Kapa, bangasaya abo Gauteng. Bafunde la khona lapha emalaleni. They must get quality education lapha emalaleni. Then All right. Let's stand up. Let's stand up. Nkosiba uMatakane siyabulela kakhulu ngexesha lakho. All right. Nkosi kakhulu lo ke emfoka Stokwe unobhala